Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 21 Novanm. Annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, PUC pe rekomans enpoz restriksyon delo pandan 10 erdtan lizour ek aswar dan Sid e Nor Mahé, e osi byen ki Praslin e La Digue akoz letan sek ki pe persiste. Departman Imigrasyon i konfirmen ki Seselwa pa ti pe bezwen demann permisyon pour antre Sesel. Touzour dan bilten, Komisyon Drwa Imen i rann en vizit kourtwazi Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, State House ozordi. Minis responsab pour Ledikasyon in fer en vizit kot lekol segonder Pointe Larue bomaten, sa i premye lekol ki i vizite depi ki in pran sa pozisyon. Osi dan bilten, Sesel i form parti sa 12 pei SADC pour lans dezyenm faz proze sipor lenplimantasyon polisi lagrikiltir rezyonal pour bann pei SADC. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. PUC in rekomans enpoz restriksyon delo lizour ek aswar dan Sid e Nor Mahé, osi byen ki lo Praslin e La Digue. Sa i fer ki distribisyon delo pe fer dan de peryod 5 erdtan pandan lazournen. Antretan, tou bann lizin ki pe prodwi delo desalinasyon atraver pei pe mars lo zot kapasite maksimonm e PUC pe enstal en dezyenm lizin ki pou pare byento dan rezyon Was Mahé. Nou pou pas lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Departman Imigrasyon i dir ki in annan plizyer konversasyon avek minis ki responsab pour sa departman e osi byen ki lakonpannyen Travizory lo sa size retir sistenm laprouvasyon pour Seselwa antre e kit pei. In konfirmen ki sa prosedir ti'n deza an plas. Bann komisyon pou osi ganny etabli pour fer lanket dan Travizory, leksplozyon CCCL, rayot dan prizon, parmi lezot ankor. Antretan, nou pe demann Travizory pour imedyatman aret fer Seselwa rod lotorizasyon pour antre e sorti dan son prop pei. I le 14 Novanm sa lannen ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti fer sa lanons devan Lasanble Nasyonal. Anliny avek sa, Departman Imigrasyon in donn en entervyou lo sa size. Sekreter Prensipal pour Imigrasyon e Sistenm Idantite Sivil, Alain Volcere, i dir ki annefe, in annan rankont avek minis responsab pour Imigrasyon e lekip ki ansarz Travizory, e se sa mo lotorizasyon ki'n ganny tire. Msye Volcere i konfirmen ki Seselwa pa ti bezwen okenn lotorizasyon pour antre ouswa kit Sesel deza. Apre nou diskisyon, nou'n deside ki dezorme pou annan zis sa ki nou apel en instant acknowledgement par email apre sa sitwayen in soumet son detay par vwa elektronik. Sa ve dir son detay lanbarkman oubyen debarkman. Bon, sa ve dir tou referans ki annan pour fer avek sa mo approval in ganny retire. E pou napa sa gran dele letan apre ki in soumet son detay. Deplis, demars pe ganny fer pour etabli en portal SEBS selman pour sitwayen Seselwa. Ankor avek bi pour fasilit prosedir e pour en pe senplifye son konteni. E sa, nou mazinen disi en mwan nou a kapab fini avek sa website. Bon, fodre fer resorti ki lenformasyon lanbarkman, debarkman i obligatwar, napa kas kontour sa. E akoz i annan bann lazans parey ladwann, lagrikiltir, lasante, pa zis limigrasyon, ki annan sa manda pour fer sir ki serten items ki dimoun i kapab anmennen i ganny kontrole parey bann lespes anvayisant oubyen kwakseswa pour safeguard popilasyon e apre nou lanvironnman. Me si nou pa tronpe, eski pa ti annan sa sitiasyon 2 a 3 an pase ki ti menm devan Lasanble pour dir retir sa zafer permisyon pour Seselwa vini, alor i ti en fet akonpli deza. Kot Seselwa pa ti bezwen permisyon pour vini, i ti zis deza sa bann form anbarkman e debarkasyon ki zot ti bezwen ranpli. Kan mon kapab reponn sa, se ki i ti annan toultan sa pti konfizyon akoz sa mo approval. Ou konnen, sa i vreman sansib letan nou konstate, akoz ler ou pe dir approval ek en dimoun pour li rantre dan son pei, sa i rub li dan en fason en pe fermal. So, ti okenn referans ek approval, Seselwa i zis antre, ou ganny en instant acknowledgement ki ou pa ni bezwen espere, and then you come in. So, napa okenn referans Seselwa i bezwen demann permisyon pour antre dan pei, e dayer osi, sa zafer peye Seselwa, sa lontan nou'n fini pase avek sa. Pour fer rapel, sistenm kontrol lafrontyer Travizory ti vin an fors isi Sesel an Septanm 2020, pandan bann letan ki pei ti pe fer fas avek pandemi COVID-19. Zisteman, sa ti pou permet lotorite konsernen, tel ki lasante, kolekte lenformasyon bann vwayazer konsernan sa pandemi. E se an Zilyet 2023 ki desizyon ti pran pour ki tou Seselwa avek en paspor valid i antre Sesel san okenn laprouvasyon Travizory ouswa SEBS, e la, bann form ki neseser ava ganny ranpli lo erport Sesel. Sa isi, sa vwayazer i deside pour li pa ranpli son form avan ki anbarke. Dapre sa ki nou konpran, i ofet depi 2023 ki bann vwayazer i dir ki zot pa pe vwar okenn mo dan sa laliny laprouvasyon ouswa lotorizasyon lo sa sistenm SEBS konsernan Seselwa ki pe vwayaze. Parey nou ti'n anonse avan, PUC pe rekonmans enpoz restriksyon delo lizour ek aswar dan sid e nor Mahé, osi byen ki lo Praslin, La Digue, e PUC pe enstal en dezyenm lizin desalinasyon ki pou pare byento dan rezyon Was Mahé, e la nou'n pare avek sa reportaz. Pandan sa de dernyen semenn, lapli ki ti tonbe atraver pei ti permet PUC pour kontinyen fourni delo normalman, san bezwen enpoz restriksyon lo Mahé, Praslin ek La Digue. Me avek letan sek ki'n persiste e entansifye, PUC in bezwen pran serten mezir pour adres sa sitiasyon kot i pe enpoz restriksyon. An zeneral, sitiasyon delo lo Mahé, Praslin, La Digue i ase serye. Sa an rezilta ki tou bann larivyer kot PUC i ranmas delo, trete pour anvoy dan network, nivo delo pe desann en kantite, e sa i fer pe met bokou presyon lo PUC. Si mon konmans lo Mahé, dan sid ek dan nor Mahé, PUC nou war li neseser pour nou re-enplimant restriksyon lizour e osi aswar. Lizour nou pe ouver delo zis 5 er bomaten, apre nou pe fermen 9 er. E aswar nou pe ouver delo 5 er apremidi e nou pe refermen 9 er diswar. Sa i pour dan sid Mahé e dan nor Mahé osi. Kote santral, mon kapab dir ozordi i ase oke, me selman si letan i persiste, i kontinyen, nou pou bezwen very soon konmans enplimant restriksyon dan rezyon santral osi. Pour Praslin ek La Digue, PUC in depi semenn pase enpoz menm kalite restriksyon delo pour de peryod 5 erdtan ant 5 er a 9 er pour lizour ek aswar. PUC i dir tou son bann lizin desalinasyon atraver pei pe marse pour fourni konsomater avek delo potab. I pe osi fer en lot pour adres problenm mank delo dan Was Mahé. Anse La Mouche, pandan sa dernyen 10 zour, plant ti pe marse. Early morning ozordi, i annan en pti lensidan kot in arive kot sa tank kot nou transfer delo pour anvoy dan network ti'n crack. E nou pe fer bann remedial work lo la. Pli tar dan lannwit ozordi oubyen early morning, i pou back into operation. Letan isi Anse La Mouche i marse back into operation, total delo ki pou prodwir par desalinasyon i pou ariv 21 000 met kib delo par zour. E isi Anse La Mouche, nou osi annan en dezyenm plant ki nou'n konmans enstale. Sa i pou another 1000 met kib. Pandan dernyen 10 zour, nou ti annan zis 1000 met kib delo. E avek sa enn nouvo ki nou'n enstale, i pou fer li, ki nou pe travay lo la, i pou fer li 2000 met kib delo par zour from Anse La Mouche. An sa ki konsern Praslin, PUC pe fer serten travay pour li kapab fourni delo avek bann konsomater dan en fason pli efikas. Lo Praslin, nou annan nou an tou desalinasyon ki pe marse, pe kapab prodwir 3900 met kib delo par zour. Me vi ki nou annan enn de bann pti weakness lo nou network, kot nou pe improve lo la, i annan landrwa parey Mon Plaisir, Camp Perre, apre Anse Boudin onwards, nou pe deservi bann konsomater, servi bowser. Nou pe servi bowser pour nou transfer delo from plant oubyen from kot delo desalinasyon i ale Fond Bouffay pour nou anmenn dan sa bann trwa landrwa mon'n mansyonnen, savedir Mon Plaisir, Camp Perre avek Anse Boudin. Nou trwa pumping station, Roche Corbigeau, Baie Sainte Anne, Praslin, apre Salazie i almost done. Nou pe fer bann pipe connection la, ki pou pare dan 10 zour. E de ki sa trwa pumping station i up and running, nou pou kapab transfer delo desalinasyon pli efficiently dan network instead of servi bowser, ki pou nou pli bon marse osi. PUC pe osi ankouraz bann konsonmater pour envesti dan bann tank delo pour asire ki zot annan delo a tou moman. Chairman Komisyon Drwa Imen, Ziz Bernardin Renaud, ansanm avek Vice Chairman Nicole Tirant-Gérardy e bann lezot komisyoner, i rann en vizit kourtwazi Prezidan Dokter Patrick Herminie apremidi State House. Pandan sa rankont, sa komisyon in diskit lo son fonksyon e manda prensipal, osi byen ki lenportans ranforsi proteksyon drwa imen dan pei. Konversasyon in konsantre lo lafason ki komisyon pou amelyor bann servis ki zot deza pe ofer pour benefis tou Seselwa. Sa delegasyon in osi demann sipor kontinyel Prezidan dan son kapasite konman Minis pour Zafer Legal. Prezidan i nouvo e i pa dan okenn travay ki i fer pour li al lir tou bann lalwa. Be nou, nou responsabilite, nou koz avek li, nou donn li en pti briefing ki annan dan lalwa Human Rights Commission Act, e ki bann keksoz ki nou fer, ki mannyer nou fer bann keksoz, ki bann keksoz i kapab refer kot nou, ki mannyer nou relate avek lezot bann enstitisyon gouvernman, bann minister, nou brief li, nou met li okouran ki mannyer nou lalwa i marse. Sa enn bann keksoz ki nou koz avek li. E natirelman, bann topical issues, bann keksoz ki an vog aktyelman. I annan sa rapor ki ti pe ganny fer, lanket dan ka kot prizon petet, eski sa lanket in pare, petet sinon, kan ki zot pe mazinen? Sa lanket ki nou pe esey fer, parey nou pe asire pour sa lanket i pa en lanket vit, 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 ki ou fini avek sa. Nou pe zwenn bann dimoun emosyonnel, bann dimoun ki anba presyon. I pa zis fasil. E nou pe fer li, nou konman Komisyon Drwa Imen, ansanm avek Ombudsman, nou bezwen fer sa meticuleuseman. Byen an detay, ganny bann fe byen, byen. Par egzanp, ou kapab dir ou pou anmas levidans, dan en zournen, forsi ou kapab fer kat dimoun. E ler nou get kantite dimoun ki annan, nou ekspekte dan nou lalis plis ki 200 zis prizonnyen. Apre nou bezwen al pran lenformasyon avek lapolis, militer, lopital, tou bann ki'n involve dan sa zafer. E lefe ki nou anvi fer en rapor tre detaye e konpreansiv, mon pa krwar nou pou ganny sa rapor. Personnelman, kan nou pe travay tou pour tou, mon pa krwar nou pou ganny sa avan Zilyet, Out lannen prosenn. Nou pou seye, non. Ankor en lot prizonnyen in sove prizon Montagne Posée, sa i Michael David Agnes, aze 51 an, ki pe servi en santans pour mert e i ganny konsidere konman tre danzere. Agnes in sove ozordi. Dapre lotorite servis prizon, Agnes i frekant rezyon Les Mamelles. Lotorite pe averti piblik pour reste vizilan e pa apros li anba okenn sirkonstans. En gran loperasyon resers pe fer an kolaborasyon avek lapolis pour atrap li. Lotorite pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon oubyen ki'n vwar sa prizonnyen pour kontakte lapolis imedyatman lo nimero 999 oubyen servis prizon lo nimero 4 38 16 15. Transform bann lekol Leta dan bann lekol lekselans, kot talan sak etidyan i ganny idantifye, i vizyon nouvo minis responsab pour ledikasyon, David Pierre. I ti fer sa deklarasyon avek medya bomaten apre son vizit kot lekol segonder Pointe Larue. Sa i premye lekol ki i vizite konman minis swivan son sermantasyon pli boner sa mwan. Se dan sa fason ki en group etidyan segonder Pointe Larue ti akey minis responsab pour ledikasyon, David Pierre, ek son delegasyon sorti kot sa minister. An tou, i annan 788 etidyan ki pe etidye kot sa lekol. Sa i bann etidyan sorti dan kat distrik, ki konpri Pointe Larue, Cascade, Anse aux Pins ek Au Cap. Pandan son vizit kot sa lekol, Minis Pierre ti ganny loportinite pour enterakte avek bann etidyan, ansenyan e lekip zesyon sa lekol. Pran zot responsabilite, kontan zot lekol, kontan zot bann ansenyan, kontan zot kanmarad, dan konteks respekte zot kanmarad, krwar mwan, zot pou aprann bokou pli byen e zot pou sorti dan lekol la Pointe Larue avek bokou plis bagaz. Osi prezan dan sa vizit ti MNA sa distrik, Conrad Gabriel. E zisteman, enn bann pwen prensipal ki minis in diskit avek lekip zesyon sa lekol, se ki mannyer pou travay ansanm avek lezot partner pou amelyor laprantisaz. Ki mannyer nou kapab travay ansanm pou fer sir ki tou bann stakeholders i konpran kote nou anvi ale, kisisa nou plan, e kote zot kapab zwe en rol. Napa personn ki zis en bystander. Ou konnen? Kominote i annan en rol, teachers i annan son rol, leadership lekol i annan son rol, zanfan i annan zot rol, Minister Ledikasyon i annan zot rol, e si nou tou nou konpran sa vizyon ki nou anvi anmennen pour nou bann lekol, e nou dakor ki, ok, nou belong to sa vizyon, mon krwar napa personn ki pou bar nou. Mon anvi war nou bann lekol vin bann lekol dekselans. Bann lekol kot nou annan zanfan ki sakenn i konnen pour dir zot talan in ganny idantifye, e sistenm ledikasyon pe donn zot sa loportinite pour zot devlop sa talan. Letan sa i arive la, napa letan pour negativite. Fer lanvironnman lekol vin pli favorab pour laprantisaz, rod fason pour ankouraz plis zenn pour zwenn lansennyman e ankouraz bann ansenyan pour reste dan sa profesyon, i form parti serten plan Minis Pierre konman nouvo minis responsab pour ledikasyon. Si nou kree sa lanvironnman dan lekol ki really conducive, kot teachers i really feel ki zot pe donnen e sa pe ganny resevwar dan sa kalite lanvironnman. Ler ou en ansenyan, ou annan serten santiman profon pour ou bann zanfan. E ler ou war ou bann zanfan pe fer byen dan laklas, dan kominote, dan bann legzamen enternasyonal, i anmenn en lazwa ki si ou pa en ansenyan, ou pa pou zanmen kapab konpran. So, retenir bann ansenyan, i en keksoz ki nou bezwen gete, e nou pe gete profonnman, e tou sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen la, i enportan dan sa ekosistenm, sa bann keksoz i enportan pour nou annan tou. Once ki nou risen, larestan i ganny deranze. So, nou pou get li, nou pou annan nou en holistic approach, nou pou get li dan son entirety, e nou pou fer sir ki nou ankouraz e nou retenir nou bann ansenyan dan nou bann lekol. Minis Pierre in osi fer resorti ki i dan son plan pour vizit ankor omwen en lekol avan ki sa enn lannen skoler i terminen. Toudmenm, in donn son langazman pour kontinyen avek sa seri vizit lannen prosen, akoz sa i montre lentere e sipor Minister Ledikasyon anver devlopman bann lekol e sistenm ledikasyon pei. Minis pour Spor e Lazenes, Karl Zibert, in fer son premye vizit kot biro Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC. In ganny sans pour zwenn avek bann travayer SNYC pour vwar ki bann defi ki zot fer fas avek e bann keksoz ki zot in akonpli. Minis Bell i dir en priyorite SNYC an se moman i pour ganny en nouvo sef egzekitif. Zot sanz CEO an se moman, so sa i enn bann priyorite ki nou pe regarde pour zot ganny en CEO. E anmenmtan mon'n ganny sans pour mwan zwenn tou dimoun, aprann lo bann diferan progranm, diferan inisyativ ki zot pe fer, bann diferan defi ki zot pe fer fas avek. E mon'n deza ganny leksperyans avek SNYC, avek ler mon ti ek en NGO, so i ti en bon rankont ozordi pour mwan revwar bann dimoun ki mon'n deza interakte avek. E la mon pe look forward pour regarde konman pour travay ansanm, reget bann progranm ki petet ti annan avan, bann striktir ti annan avan, ki ti pe marse, oubyen bann ki pa pe marse, pour nou regarde, pour revize. So sa rankont ozordi i plis en overview, meet the team, e apre sa nou ava asize byen bann diskisyon pour regarde konman nou kapab ed zot, bann landrwa ki zot annan bann defayans. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Dan zefor pour kontinyelman ranforsi bann sistenm lagrikiltir pour asir sekirite alimanter atraver pei, Departman Lagrikiltir in lans dezyenm faz proze ki siport lenplimantasyon polisi lagrikiltir rezyonal pour bann pei SADC. Sa in fer dan en latelye 2 zour kot lotel Laila Anse Royale. E Sesel i 12yenm pei SADC pour lans dezyenm faz sa proze. Konman en pti leta zil, Sesel i koni pour son biodiversite. Me avek sanzman klima ek en mank later lagrikiltir, Sesel i kontinyen depan lo lezot pei pour enport manze. E zisteman, dan zefor pour kontinyelman devlop sekter lagrikiltir pei e asir sekirite alimanter, Sesel in zwenn ansanm avek 11 lezot pei manm SADC pour lans dezyenm faz proze ki siport lenplimantasyon polisi lagrikiltir rezyonal pour bann pei SADC. En proze ki Linyon Eropeen pe finanse avek en sonm 10 milyon ero e ki pou ale ziska 2028. Nou pe met plis lanfaz lo kote nitrisyon, savedir kalite manze ki nou manze. Nou met plis lanfaz lo kote marketing, setadir ki mannyer nou kapab fer sa regional trade. E lanfaz in ganny mete lo animal health avek lo plant health. Setadir si nou pou trade, ki bann lenfrastriktir ki nou met an plas. Savedir proze i pran swen avek bann lekipman laboratwar, bann lezot letid ki nou bezwen fer pour nou kapab fer sa regional, ou kapab dir integration, apre fasilit marketing. Apre i annan sa bout ki pou fer avek Agricultural Information System Management. Setadir pour fer ki tou bann desizyon ki ganny pran Sesel oubyen rezyonalman, i pou byen bann desizyon ki pou baze lo statistik, baze lo data. E i annan en platform ki nou pou bezwen met ansanm pour ki nou kapab anmas sa bann lenformasyon. E finalman, i annan pour fer avek value chain, avek value addition. Setadir nou annan fermye ki pe prodwi, e ki zot fer alafen avek sa bann prodwi. Dezyenm faz sa proze pe ranforsi progre premye faz ki ti lanse an 2018 e ki'n konplete lannen pase. En total 9 milyon ero ti ganny donnen pandan premye faz sa proze, dan ki Sesel in benefisye avek bann lekipman laboratwar, bann platform lenformasyon parmi lezot. Pour asir sikse dezyenm faz sa proze, Departman Lagrikiltir in zwenn ansanm avek reprezantan sorti dan lasante, lasosyasyon bann marsan ki vann an detay ek fermye pour nonm enn de. Nou pe get lagrikiltir konman en food systems. Setadir depi ler ou met sa legren dan later, ziska ler sa legren i ariv dan ou lasyet. Setadir all along, depi ler ou harvest li, depi ler ou anpakte li, ou met dan transpor, ou met dan lotel, oubyen ou met dan laboutik, ziska ler ou konsonm li. Savedir all along the chain la, i annan bann sistenm ki bezwen fer antre an plas pour fer ki lagrikiltir ou food system i fonksyonnen. Se Minis responsab pour Lagrikiltir, Wallace Cosgrow, ki ti ofisyelman lans dezyenm faz sa proze. Dan son ladres, i ti koz lo benefis en tel proze pour Sesel. STOSAR 2 will help us strengthen our agricultural and food systems, enhance food and nutrition security, and empower farmers, women, and youth to fully participate in the value chains that support our national development priorities. Following this launch, we will engage in focused discussions to define national priorities for Seychelles, culminating in comprehensive work plans. These deliberations will be crucial in ensuring that STOSAR 2 delivers meaningful results that directly respond to these needs of Seychelles farmers, agribusinesses, and communities. Sa proze pou ede agrandi sekter lagrikiltir dan en fason soutenab e osi asir sekirite manze e nitrisyon lo en nivo rezyonal atraver sa 16 pei SADC. Gouvernman Lenn in donn gouvernman Sesel anviron 66,800 roupi. Sa larzan in anmase avek lavant map idrografi ki gouvernman Lenn in fer dan lanmer Sesel. Seremoni prezantasyon ti fer Botanical House. Se Kaptenn Sherdikant Velagada, reprezantan gouvernman Lenn, ki'n prezant tyek avek Sekreter Prensipal Departman Laviasyon Sivil, Por e Lamarin, David Bianchi. Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, e O Komiser Lenn pour Sesel, Rohit Ratish, ti osi prezan. Sa larzan pou al dan kont gouvernman. Lofis Idrografi Grann Bretayn in osi vann map idrografi ki'n fer dan lanmer Sesel, e Sesel i ganny en poursantaz sa larzan. Msye Bianchi in fer resorti ki sa lavant map idrografi i tonm dan kad en lagreman ant Sesel e sa de pei. India in fer plizyer travay Sesel, dan delo Sesel, an term hydrography. E i annan en MOU ki ti sinyen an 2015 between Sesel and India. Nou ti konmans en lot diskisyon an Zen sa lannen, kot en pti delegasyon Sesel ti al India pour nou negosye, pour nou review sa MOU. E sa i an progre. E as part of sa MOU, i fer provizyon pour India, ler i vin fer bann travay hydrography Sesel, i process, e i fer bann chart. Bann chart se ki bann mariners i servi pour konnen pour dir la i annan koray, la i annan bann obstak. Anba lagreman, sa MOU, India, ler i fer sa bann chart, i otorize pour vann sa bann chart on behalf of Government of Seychelles. Lagreman i prevwar ki ler India i vann sa bann chart, en poursantaz sa larzan i reste kot zot, e en poursantaz i vin pour gouvernman Sesel. Anba laranzman, bann chart enternasyonal i annan son pri ki i ganny vann. OK, the price is set. I pa en zafer ki ou negosye ki mannyer, kwa ki, konbyen i ganny vann. So, sa in fini establi. Sa larzan ki nou'n kolekte ozordi, i en kilminasyon tou bann charts ki'n ganny vann depi 2005 ziska lannen pase. Nou napa kapasite pour nou process bann data. Ler bann bato Endyen i vin fer survey, bann bato survey, tanzantan zot pase, ler nou demann zot, zot vin isi, zot anmas bann data anba lanmer and so on, apre zot al India avek. Zot process sa data, apre i prodwi bann chart. Se zot pe set up zot prop hydrographic office? Nou pe debat lo la. Mon deza annan en papye ki'n ganny prodwi, at the right moment nou pou apros gouvernman pour vwar how we can set up our own. I en domenn tre spesifik, very technical, e nou ti a kontan ki nou bann Seselwa i bouz dan sa direksyon, akoz, parey nou dir, ozordi nou bezwen anvoy tou nou bann raw data an deor pour process, me nou ti a kontan, si nou kapasite, fer sa lokalman, e servi nou chart, e vann nou chart nou menm. Lekol primer Port Glaud, atraver Mon Klib Frankofonn, in komemor Lazournen Enternasyonal bann Profeser Franse an santan e an dansan bann sanson franse. Sa aktivite in fer an kolaborasyon avek Komisyon Nasyonal Lafrankofoni e Alyans Fransez. Sa lazournen i selebre sa Zedi avan dernyen Zedi pandan mwan Novanm, e sa lannen in tonm Zedi le 20 Novanm. Bonjour. Salut. Comment ça va? Comment vas-tu? Shante, zwe, ansenny lafrankofoni an mizik, i tenm pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Profeser Franse sa lannen. Se dan sa fason ki bann etidyan lekol primer Port Glaud ti selebre sa lazournen ansanm avek zot ansenyan. Je m'appelle Irène Kat, j'ai 11 ans. Mon père s'appelle Paul Kat, ma mère s'appelle Marie-Lise Paul. Je n'ai pas de frère, j'ai une sœur. Ma sœur s'appelle Erin Kat. J'aime ma famille. Merci. La francophonie est une aventure humaine ou culturelle. Histoires se rencontrent. En chantant, en jouant et en enseignant en musique, nous rappelons que le français est plus qu'une langue. C'est un lien, une émotion partagée. La musique nous rassemble, les jeux nous unissent et l'enseignement nous élève. Sekreter Komisyon Nasyonal Lafrankofoni, Mira Savy, i ankouraz bann zanfan pour zwenn Mon Klib Frankofonn, ki son bi prensipal se pour promouvwar lalang franse atraver bann zwe. Donc, c'est comme embarquer dans une aventure où chaque mot nouveau est un trésor. Plus vous pratiquez, plus vous devenez fort et fier de votre progrès. Alors, chers élèves, venez nombreux. Ensemble, faisons du français une langue vivante, joyeuse et pleine de découvertes. Raptude Oyewumi, i en volonter Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, i ansenny kot lekol primer Port Glaud. I eksplike ki zot pe fer pour elev nivo langaz franse dan lekol. L'objectif de cette activité-là, c'est de donner l'intérêt de la langue française aux enfants. Beaucoup pensent que c'est difficile, mais à travers les jeux, il faut continuer de travailler avec les enfants pour leur montrer que le français, c'est intéressant et c'est pas difficile. Donc l'objectif, c'est pour qu'eux, ils s'intéressent plus à parler le français comme ils le font avec les autres langues. Virlang, en anglais, on dit tongue twisting, mais en français, c'est virlang. Ça nous aide à prononcer les mots qui sont difficiles un peu rapidement. Donc, ça facilite l'ouverture des langues pour pouvoir parler. Parce que le français, souvent, quand tu vois quelque chose et tu lis quelque chose d'autre, c'est pas la même chose comme dans les autres langues. Donc, le virlang nous permet de pratiquer, pouvoir prononcer les mots un peu plus rapidement. Aujourd'hui, le niveau de français est très bon à Port Glaud. C'est très bon, même vous avez vu les enfants de P1, P2 en train de danser. Ils s'intéressent déjà. Donc le niveau est bon. On a commencé à travailler la production orale, on a travaillé la production écrite, ça commence à venir. Donc le niveau est nettement mieux que dans les années passées. Bann etidyan lekol primer Port Glaud i kapab swiv leson franse ki Lalyans Fransez i ofer kot sa lekol menm. Je suis dans ma classe, voici ma place. Je suis dans la cour et mes amis autour. Nef dimoun aze dan Lasosyasyon Dimoun Aze lo Praslin e La Digue in ganny rekonnet pour zot bon partisipasyon anver lakominote. Trwa sa nef dimoun i sorti Grand Anse Praslin, trwa Baie Ste Anne e trwa La Digue. Lasosyasyon Dimoun Aze i en progranm kominoter kot zot partaz konesans e lezot dan kominote ki permet zot reste aktiv avek moto Seniors on the Move. Pandan sa pti seremoni dan sant kominoter Baie Ste Anne, Eloise Barbet, ki en dimoun aze koni parmi bann Pralinwaz, ti sant en pti romans parmi lezot ki ti osi sante pour egey lanbyans. Chairman Lasosyasyon Dimoun Aze ki baze Grand Anse Praslin, Chantal Popono, i koz lo bann aktivite ki zot fer pour kominote. Ler Lasosyasyon Senior Citizens in ouver, i annan bann dimoun ki o komansman, byen lontan, i annan sa mouvman. Be parmi i annan sa bann ki ou war in ganny, ozordi in ganny en pti award. Zot in toultan la, toultan faithful. E avek zot leksperyans ki zot annan, zot in anmenn bokou kontribisyon dan klib. Alor, i tou byen ki ozordi nou rekonnet zot. Nou osi fer keksoz pour lakominote. I annan bann manm ki konn fer bann keksoz lokal, sa ki konn trese, sa ki konn fer sapo, sa ki konn brode, ou konnen bann dimoun lontan ti fer brode, pwennmark. Tousala zot konnen, donk zot demontre zot talan. Apre, pour lakominote, nou osi regard bann lasosyasyon ki bezwen led en pti pe. Par egzanp, letan i fer, lasosyasyon kanser i fer aktivite, nou annan manm, nou annan dimoun ki'n malad, ki'n geri dan nou klib. Zot pran par dan bann lamars, e nou anmas en pti kontribisyon, kanmenm i pa bokou, en pti gin, nou fer pti donasyon. Lekip nasyonal foutbol fanm Sesel ti dan preparasyon avan zot fer deplasman enportan demen kot zot pou al Sengapour pour zwe de match amikal. En total 20 zwer i annan dan lekip ki ranpli avek bann zenn talan. E zisteman, yer nou lekip ti rankontre zot pandan enn zot sesyon lantrennman lo AstroTurf Roche Caiman. Lekip nasyonal foutbol fanm Sesel pe entansifye zot preparasyon sa semenn pour zot de match amikal kont Sengapour semenn prosenn. Lekip Sesel i anba gidans antrener Chris Yipao, ki dir sa bann match amikal kont Sengapour pou en tes enportan pour vwar progre lekip, donn zot leksperyans enternasyonal e ed zot prepar pour COSAFA ki pou fer Fevriye 2026. Preparation has been going quite okay. We have played a couple of friendly games and we used those friendly games to see what we need to improve on. So it has been very positive. And yeah, we have a lot of young players in this team and a lot of them has actually took part in the CJSOE earlier this year. So it's just a continuation of the momentum that we built. So young players going up, moving up the pathway and continue their footballing journey. I think young is good. We have a long pathway ahead, especially for the young ones. So getting them exposed to international games at a young level would make them understand how much they need to work on, how much hard work they need to put in to be able to reach that level. And, well, hopefully in the next couple of years, these young ones would definitely step up to be the seniors in the team, and I think we would be able to expect good results then. My expectations, of course, is for them to play their best. We want to go into the game with a winning mentality. So every time when we play a game, we try to play to win. And we know that Singapore is a strong team. They have many players abroad, and the government has been investing a lot of money. But that being said, football is an 11-side game, and the ball is round, so anything can happen. So, I mean, we are definitely stepping in there and giving our very best. Lekip pe pas atraver bann sesyon lantrennman entansiv, kot lanfaz i lo ranforsi kondisyon fizik, defans ek amelyor zot laranzman taktik avan sa de match amikal ki'n ganny progranmen pour semenn prosenn, le 25 e le 28 Novanm. Non, non, nou en pe mwan depi ler nou pe practice, santi nou solid, pare. En pti pe ki bann pwen for ki coach pe travay lo zot pandan lantrennman la? Nou for lo defending, crossing, apre en pe attacking. Nou pe ekspekte en win, kantmenm en draw. Nou pe antrenn byen, nou pe travay dir. Nou bi se pour ale pour nou ganny en win. Nou pa le okenn draw, ni okenn lose, nou pe ale pour nou gannyen. En pti pe moral dan lekip, ki mannyer ou war lekip la? Nou ase for, nou kapab fer li, alor. Pa fer premye fwa ki Sesel pou zwe kont Singapour, la sirman parey bann zwer in dir, bi se pour fer en viktwar. Kaptenn lekip tre eksperyanse Pascalina Moustache ki pe zwe foutbol dan Lig Lagres pou zwenn lekip Singapour. Carol Nalletamby ki chairman foutbol bann madanm e osi sef delegasyon, i dir ki satisfe ek preparasyon lekip, osi performans lekip fanm e bann fiy pandan sa lannen, sirtou avek zot performans dan Zwe CJSOI, kot zot ti ranport meday larzan. Nou lekip madanm in vreman byen antrennen pour sa friendly match kont Singapour, e sa lannen antye nou tim madanm in train avek bokou determinasyon, e zot pou pli for ki zanmen, e zot pou fer ladiferans pandan sa match kont Singapour. Ki mon kontan ek lekip antye, zot annan sa togetherness, konmsi zot travay byen konman lekip. E pour nou ganny nou match parey prouve, CJSOI, bann fiy in fer byen, nou'n sorti ek meday larzan, akoz sa ansanm ki nou practice everyday, sa mindset, e se pour sa mon dir nou annan en bon lekip solid. Delegasyon Sesel pou annan 26 dimoun an tou, ki enkli 20 zwer, pou kit pei demen e zot ekspekte retourn dan pei le 30 Novanm. E pour konn plis lo bann aksyon spor ki pou annan sa wikenn, nou swiv fixtures. Dan volleyball, demen pou war bann match SBF Shield, kot la match fanm City Ladies pou zwe kont ASU Ladies, 3 er apremidi lo Palais des Sports. 5 er, lot match ki pou swiv pour bann zonm, Premium Spikers pou zwe kont Neo Boys. Dan foutbol, dan Absa Premier League, i annan Bel Air ki pou rankontre Anse Réunion, 4 er apremidi, lo Stad Linite. Match ki pou osi dan komanter Radio Foot. Apre sa, lo Praslin dan Stad Amitié, i annan Revengers ki pou zwe kont Light Stars apartir 4 er apremidi. Dan Championship, lekip Digwa La Passe pou zwe kont Bel Ombre lo Laplenn La Digue apartir 2 er 45. Beach Soccer League, 5 er apremidi, klib Stormy Taka pou zwe kont Victoria City. E demen dan netball, i annan konpetisyon Praslin Open, tournwa pour bann lekol segonder ek bann klib. Sa pou konmanse 9 er bomaten, lo court Baie Ste Anne Praslin. Ebyen vwala, nou'n ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.